Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lubuak Sao Jambatan Putuih, nan kaduo Koto Malintang, walaupun gantiang jan diputuih, tinggakan juo salai banang. Atu mangko ambo datang malam kini baliak, manyambuang nan lah gantiang 3 taun nan lalu, tapi ndak jadi putuih. Kalau ado jamaah jan diundang jo Ustaz Kalera tu kamari lai, ha, tu putuihnyo. Ya kan? Ha. Ternyata malam ini dari bukik kito lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Mudah-mudahan sebanyak langkah kaki, putaran roda mobil dan motor yang mengantarkan Bapak Ibu dari rumah masing-masing sampai di gedung kita ini, yang kalau saya memberi nama ini Gedung Serbaguna atau GSG. Kenapa? Kalau melihat lampu ko, iko bisa badminton siko. Yo. Ya. Dan kalau kito baralek, bisa lakek pelaminan siko. Iya kan? Nan tak buliah bapacaran siko. Baralek buliah, olahraga buliah, malah untuak barandai tamuek. Mudah-mudahan infak, sadakah, wakaf dari keluarga besar IKKM yang mengorbankan hartanya, tenaganya, ilmunya untuk berdirinya gedung ini dibalasi oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Amin. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Lai, tapi nanti mati jo. Caliaklah. Bara nan ka sehat awak, mati. Sudah awak wirid ko beko, lah pulang ka rumah masiang-masiang. Kironyo ado nan paniang. Nyo antaan dek anaknyo ka puskesmas. Lansuang ditangani dek perawat jo dokter. Pasang infus, pasang di iduang ko, kemudian dokter jo perawat sibuk. Bagaimana, Dek? Ah, manggeliang dokter. Pasangan infus tadi lapeh sadonyo. Dari tangan dipindahan ka kaki, lapeh. Dari kaki dipindahan ka pusek, lapeh. Apa kata dokter? "Sabar ya. Pacah pambuluah darah baliau di kapalo. Ndak ado baliau lai." Ya kan? Pulang mangaji beko tu mah. Kok sia-sianyo tu? Ya kan? Ha. Hanyo umuman dek ketua IKKM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang sahabat kita yang tadi antusias mendengarkan wirid dari Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Beliau sekarang sudah terbujur di rumah duka. Insya Allah sudah subuah bisuak awak pai malayat. Tu heran sadonyo. Sia nan mati? Sia nan mati? Sia nan mati, cek. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Bisa ndak? Bisa. Nan basanda jan takuik. Itu contoh sajo. Bisa sajo ustaz nan mangaji ko maningga. Bisa ndak? Bisa. Nan partamo, umuanyo lah tuo. Nan kaduo, ajalnyo kok sampai. Nan mudo ustaz kito, talah 2 bulan talun, Ustaz Yahya Waloni. Ya kan? Yang dari, apa itu, dari orang Kristen itu, yang kemudian masuk Islam, lantas jadi ustaz. Itu sadang khutbah Jumaik maningga. Jadi, kalau ajal sampai, bia sadang khutbah Jumaik na awak, mati juo. Kalau nyo tunggu, kok buliah awak minta. Salasai liau khutbah, lah salasai lo salat, tu nyo bao di jamaah makan, ya kan? Ah, tu nyo kan parokok tu, sudah marokok tu nyo paniang, maningga. Kan lai sadang kanyang mati tu kan? Ha, itu. Sudah makan. Nah. Allah ndak amuah baitu. Nah. Makonyo ambo sampaian ka urang Kamang ko, jan baampok jo, jan bakoa jo. Sadang-sadang khutbah ndak amuah Allah manunggu doh. Apo lai sadang bakoa. Ado jo ndak nan bakoa di rantau ko? Ha. Urang bakoa ko, Pak, kurang normal. Di ma latak kurang normalnyo? Babi nyo makan, udang nyo buang. Babi nyo makan, udang nyo buang. Jadi, kito ko walaupun sehat, apabila ajal sampai, bisa, kita hanya berharap kepada Allah ketika kita akan meninggal, ya kan? Biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Ketika sebenarnya lidah tidak ada kodrat untuk membaca lagi, tapi di dalam batin lidah kita membaca la ilaha illallah. Harapan kita, Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah. Berilah kami semuanya kematian husnul khatimah. Amin. Bu, malam kini awak ndak mangaji doh. Bab itu, awak lah mangaji di Kumpulan Keluarga Besar Sumatera Barat. Nah, itu kadang-kadang, alhamdulillah, kito hormati ketuanyo Ustadz Zul. Tu nan dipicayo kini untuak ketua perkumpulan urang-urang Sumatera Barat nan ado di Metro sajo atau Bandar Lampung? Oh, Metro sajo, ya. Ha, untuak urang Kamang, ya kan, nan ado di Metro, itu Haji Indra Sutan Caniago. Itu kalau gala urang Sutan Caniago tu, jan ditanyo jo sukunyo. Kalau ditanyo jo, eleh awak lai. Ya kan? Karano di galanyo se lah ado Sutan Caniago. Berarti sukunyo Caniago. Atau penasehat, Pak Adri Sutan Sikumbang. Itu pasti sukunyo Sikumbang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, kalau mangaji jo ambo malam kini, ibaraik urang manabang tabu, tabu tu lah dicancang dari pangka sampai ka ujuang. Buliah ndak ambo batanyo ka jamaah? Buliah? Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Malam kini ambo ulang lo mangaji, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun amba tabu ka ujuang, manih tabu ka pangka, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah hitam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jo nyo. Amin. Bu, jadi malam kini kito tanam ujuang tabu. Apo ujuang tabu nan kito tanam malam kini? Ya kan? Kito liek di dalam Al-Quran, surek Yusuf. Surek apo? Surek Yusuf. Jadi, dalam surek Yusuf tu, apo curito nan kapek dek awak? Iyo, curito Nabi Yusuf. Kalau ibu mambaco curito Nabi Musa jo apak, itu di surek Al-Baqarah sajolah ado. Dalam surek Al-Anbiya ado, dalam surek Taha ado, dalam surek Al-Qasas ado. Tapi kalau curito Nabi Yusuf, itu hanyo ado di dalam surat Yusuf, ndak ado di dalam surek nan lain. Pak, Nabi Yusuf tu sia ayahnyo? Ayah Nabi Yusuf sia? Nabi Yakub. Bara bininyo? Yakub tu bara bininyo? Ampek. Ya kan? Pambantunyo duo. Itu kan palajaran dek apak tu. Kalau ado pambantu apak rancak, kanai ati apak ka inyo, buliah dinikahi. Tapi kecek ka ibu, jan mangicuah se. Ha, tu kan. Ha, kecek kan? Indak ado dilarang. Jadi, istri baliau duo urang tu pambantunyo. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, nan istri liau nan tuo tu baranak 11. Jadi, nan dalam Quran ko jadi contoh lah dek awak, Pak. Jan nan di lua Quran nan ka dicontoh. Al-Quran ciek, hadis Nabi ciek. Iya kan? Bara anak Nabi Yakub? 11. Nan pambantunyo tu baranak duo. Ciek namonyo Yusuf, nan ciek lai namonyo Banyamin. Suatu kali, bapak-bapak, ibu-ibu, barasianlah Nabi Yusuf ko. Manganyo? Barasian. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, mimpinyo Nabi Yusuf ko, nyo kecekan ka ayahnyo. Sia ayahnyo tadi? Nabi Yakub. A katonyo ka ayahnyo, "Idh qala Yusufu li abihi, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukabau wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo barasian malam, 11 bintang, ciek bulan matoari sujuik ka ambo. Ya kan? Dijawab dek ayahnyo. A kato ayahnyo, "Ya bunayya, wahai anak buah ati ayah." Ya kan? "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika." Jan engkau curitokan rasian ko ka uda-uda kalian. Jan dirasiakan. Bab itu, "Fayakidu laka kaida." Nanti mereka akan melakukan tipu daya. "Inna syaitan lil insani aduwwum mubin." Sesungguhnya setan bagi manusia adalah musuh yang nyata. Ternyata mimpi Yusuf itu, baa mangko ndak buliah ambo curitoan ka uda-uda ambo, yah? Rasian mimpi ambo ko, baa mangko ndak buliah dicuritoan ka uda? Mimpi engkau tu, sabanyak ko anak ayah nak, nan ka jadi rajo bisuak engkau. Nan ka jadi rasul engkau, kakak-kakakmu ini tidak. Kalau taunyo baso engkau calon rajo, calon rasul, inyo pasti bingik. Karano engkau indak saibu jo inyo, saayah sajo. Nah, curito ko nan ka kito ambiak, Pak. Urang baradiak kakak itu jo ayahnyo, ya kan? Ado maraso ndak sanang jo adiaknyo. Apo lai anggota-anggota yang ndak badunsanak samo-samo maju untuak legislatif. Pasti mereka itu, bapak-bapak, ada merasa ndak senang antara yang satu dengan yang lain. Ibu bapak, ruponyo tahu jo uda-udanyo tadi. Ah, komentar udanyo, ah, coba kita dengar. Jadi dia memang ndak senang, Pak. Ah, katonyo, "Ayah awak ko ndak adil ko doh. Yusuf ko anak nan ketek. Kok inyo nan ka jadi rajo jo ka jadi rasul? Makonyo ayah kito ko dalam kesesatan. Fi dalalim mubin, kesesatan." Jadi baa nan rancak? Supayo Yusuf ko ndak jadi rajo, ndak jadi rasul, kito bunuahnyo. Nah. Uqtulu Yusuf. Ah, kakak Yusuf, uda-udanyo tadi, sia apaknyo, Pak? Nabi. Nabi apaknyo, Pak. Ndak sadonyo anak nabi ka jadi urang baiak. Jadi, kalau ado anak ustad kurang aja, jan apak salah lo ayahnyo. Kaum muslimin. Ayahnyo. "Ya, si Yusuf ko ndak ado olahraga, ya. Izinkannyo jo kami pai olahraga." Apo rencana buruak kakaknyo tadi mah, Pak? Nan gadang kan mangecek bunuah. Kecek nan lain deknyo banyak, kejam na awak kalau dibunuah. Tu, Pak, ditanganinyo duo kali sorang. Awak 11, 11 kali duo bara? Lah 22 kali nyo kanai tinju. Tu kito kabek lai. Dimasuakan ka dalam sumua. A nan kecek ayahnyo, "Ragu ambo malapeh Yusuf ko jo kalian, inyo lamah. Beko nyo makannyo dek sirigala beko." "Indak, Yah, kami kan kakaknyo, kami mamaliaro adiak kami." Dek lamak ota tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, muluiknyo manih kucindan murah, pandai batanam tabu di bibia, tabao jo adiaknyo ko dinyo. Tibo di lokasi sumua, nyo tangani adiaknyo ko duo kali sorang. Atau nyo kabek nyo masuak sumua. Iko mungkin nan ditiru dek urang PKI tahun 65. Ya kan? Apakah Yusuf meninggal dalam sumur? Ndak. Aianyo singgo lihia kan. Apa kata Allah? "Yusuf, engkau sabar ya," kata Allah. Jadi itulah Nabi nan paliang ketek lah dapek ilham dari Allah. Umua 10 tahun. "Sabar ya Yusuf, kamu ndak akan mati. Kamu akan keluar dari kubur ini, dari sumur ini. Nanti kamu akan saya pertemukan dengan kakakmu yang jahat itu, tapi mereka telah lupa kepadamu. Kamu tidak lupa dengan mereka." Lalu urang pai manggaleh, Pak. Aianyo abih. Embe ado, tali ndak ado. Kironyo tali pangabek Yusuf ko tingga ujuangnyo di ateh ciek. Ha, ko ado tali ajo. Kabek embenyo, turunan ka bawah. Nyo maelo embe ko ka ateh, ndak tangguang bareknyo. Baa mangko barek, nan bapacik ka embe tu Yusuf. Tibo di ateh, "Ya busyra, anak sia sarancak ko ko. Baa mangko bangkak-bangkak badan ko, nak?" "Ambonyo tangani dek kakak ambo tadi, Pak." "Kini baa, ka baantaan pulang?" "Jan lai, Pak. Beko nyo tangani kami beko sakali lai. Kini baitu sajolah. Bao sajolah kami ka pasa." "Apak ka pai ka pasa?" "Iyo." "Jua kami beko di pasa budak." Kutiko tu buliah jua bali budak. Ya kan? Ah, dibaolah ka pasa Kairo dek urang galeh tadi. Tiba di pasar budak, barabuik urang mambali, Pak. Bab itu, Yusuf tu gagah. Sabanyak ko kito laki-laki datang kini ko, tamasuak ambo, ndak ado nan sagagah Yusuf tu. Labiah-labiah nan lah gaek ko lah bantuak bataruang bauok muko sado. Ya kan? Manyabuik nasi lah aci. Ya kan? Sabab gigi lah abih. Sia nan dapek mambali Yusuf tu, urang nan maharago paliang maha. Samo jo urang malelang kue, Sia nan maha tu mago? Perdana Menteri Mesir, namonyo Kitfir. Ndak ado urang talok maateh haragonyo lai. Ai nyo dapek bali. Nyo baolah pulang. Tibo rumah nyo kecek ka bininyo. A keceknyo ka bininyo, "Akrimi maswahu, asa ayyanfa'ana au nattakhidhahu walada." Kito muliakan anak ko yo, Diak, kito angkeknyo jadi anak awak, karano kito ndak baranak. Mudah-mudahan bermanfaatnyo untuak keluarga awak. Tibo sinan, kito pindah baliak dulu ka kakak Yusuf tadi. Tibonyo di rumah, bajunyo nyo cabiak-cabiak, nyo agiah darah kambiang. Tibo di rumah nyo manangih sadonyo. Iyo jo kecek ayah, ya. Nyo cabiak adiak kami di serigala, ko bajunyo badarah-darah, ya. Maafkan kami. Ayahnyo lah tahu dari Allah sabananyo, Bapak. Ayahnyo nabi mah. Iya kan? Lah tahu. Ah, kato ayahnyo, ah, inilah seorang ayah, Pak. Ndak capek panik. Tapi nyo rusuah juo karano Yusuf ko masih ketek. Ya kan? Rusuah. Ah, kato ayahnyo, "Fasabrun jamilun." Ko ambo sasai nah kalian nyo lah tajadi. Nan paliang baiak kini sabrun jamilun. Di kalau ado bini apak nyo larian di urang, jan marabo, sabrun jamilun. Cari se bini ciek lai. Kalau lah lari bini jo urang, Pak, tu ndak katuju awak dinyo tu lai. Jan dicari jo. Lai tadanga dek Apak tu. Iya kan? Faktornyo bamacam-macam tu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah. Lah jadi anak angkek Perdana Menteri Yusuf tadi. Tapi timbul masalah baru. Ato, Yusuf ko umuanyo 10. Perdana Menteri ko bininyo ko mudo, Pak, rancak. Namonyo Zulekha, umuanyo 14 baru. Bara tuonyo dari Yusufnyo? 4 tahun. Lah 10 tahun Yusuf sinan, lah bara umuanyo? 20. Ibu tu bara? 24. Barubah sayangnyo. Ndak sayang ka anak lai doh. Sayang ka lawan jenis. Bab itu, Yusuf tu gagah. Suaminyo lah gaek, itam, tanggiang lo tu. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Muko capuak-capuak. Tu Perdana Menteri Mesir nan banamo Kitfir. Iya kan? Nyo tahan ati ninyo. Ado urang batanyo, "Yusuf baa, Buya? Yusuf tu urang atau malaikat?" Urang. Mandeh angkeknyo tu rancak lo. Iya kan? Yusuf ko kanai ati lo ka mandeh angkeknyo ko. Ado ayat mangecek itu, biko tatuduah lo awak manuduah Nabi ko, Pak. Allah nan mangecek, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Zulekha dalam cintanyo ka Yusuf, Yusuf baitu lo ka Zulekha. Iya kan? Anyo bae bapantun dek Zulekha ko. Pantunnyo baso Mesir, ndak dapek di den. Tu pindahan se ka baso Kamang. Ah, katonyo, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo Yusuf, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak Yusuf baleh, alamaik ambo mabuak sorang. Lah ibu catat pantun tu. Ha, ini. Yo kanai atinyo ka Yusuf. Yusuf ko kanai lo atinyo ka mandeh angkek ko. Walaqad hammat biha. Nyo manusia mah, mandeh angkek ko rancak lo. Nyo baleh lo pantun ko jo baso Mesir, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka baso Kamang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Baitu barang ko. Ha. Ya, babunyi nyo ndak? Iyo. Tapi terjadikah perselingkuhan? Terjadikah perzinaan? Tidak. Karena apa? Yusuf ini calon rasul, diingatkan oleh Allah. Laula burhana. Kalau tidaklah Yusuf melihat kebesaran Allah, terlanjur dia berzina. Ah, kecek Yusuf, "Bu, baa parasaan ibu ka Yusuf? Yusuf sarupo itu lo ka ibu. Tapi cinta kita ini cinta terlarang, Bu, dosa. Ibu basuami, suami ibu apak angkek ambo, ibu, ibu angkek ambo. Memang ndak dilarang oleh agama anak angkat nikah dengan ibu angkat. Tapi sekarang ibu suami urang. Salah awak je. Mundur selah awak lai." Nyo bapantun Yusuf ko ciek lai. Ah, kato Yusuf ko, "Luruihlah jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti." Ah, kecek Zulekha ko, "Pabilo lauik ka kariang ko, Suih?" Waang pandie mah, laki den ndak ado di rumah. Iko ari awak ko, cek. Kalau Yusuf kamang tu, ah, nyo sanduak gulai abuih ko. Ya kan? Tapi Yusuf ko calon nabi. Ya kan? Nyo lari ka pintu. Karano nyo lah mancaliak kebesaran, lari ka pintu. Zulekha ko dikendalikan setan. Nyo kaja dari lakang. Kiro Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo mamacik baju Yusuf dari lakang. Kan? Sadang nyo mamacik baju tu, cabiak. Suaminyo tibo di pintu. Apak tu galak manih, eh. Bakaja-kaja kalian ka pintu mah. Meledak kompor, cek. Nyo sabana lah tahu mah, Pak. Tapi urangnyo saba. Nan maledak kompor sia? Kompor Zulekha. Iya kan? Apa kata Zulekha ketika itu? Karena niatnya ndak kesampaian, Yusuf tidak mau. Ah, katonyo ka lakinyo, "Bang, apo balasan nan ka abang agiahan ka anak angkek awak ko? Abang jan dinas jo kalua lai, Bang. Sabanta ko kalau ndak tibo abang, nyo perkosa ambo di paja ko lai. Apo balasan nan ka abang agiahan?" Dek Yusuf ko, bapak-bapak, nyo ndak salah doh lah sadar. Nyo memang salah juo. Sabab inyo baleh cinto ko. Tapi sudah tu diingekan Allah, nyo mundur. Lah kalah nafsunyo dek imannyo. Jolongnyo nyo banafsu pulo. Lah. Ado anak ketek dalam buaian, Bu. Anak alun pandai mangecek aturannyo lai doh. Bayi babaduang, ya kan? Tapi dek Yusuf ko ndak salah, digerakkan dek Allah anak bayi ko mangecek. "Pak Menteri, apak jan picayo sajo jo omongan istri apak. Ambo jadi saksi ko." Tu takajuik rajo ko anak ketek mangecek. "Apa kesaksianmu?" "In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kazibin." Kalau baju Yusuf cabiak di dado, laporan istri tuan benar. Yang salah Yusuf. Wa man kana, kalau baju Yusuf itu robek di punggung, in kana qamisuhu qudda min duburin, cabiak di pungguang, istri tuan nan salah, Yusuf yang benar. Rajo ko lah tahu sajak tadi, baju Yusuf cabiak di balakang. Ah, katonyo, "Fastaghfiri li zambiki, innaki kunti minal khatiin." Ba mangko ki se bacaannyo, Bu? Ba mangko ndak ka? Karano nyo mangecek ka urang padusi. Kalau urang jantan tu, innaka. Dek bininyo ko padusi, innaki kunti minal khatiin. Engkau salah, Zulekha, capek lah minta ampun. Mandanga istrinyo nyo disalahan ko, Yusuf manunjuak, "Pak, indak ibu se nan salah doh, Pak. Ambo salah pulo. Kalau indak ambo, kalau ambo tulak ibu ko kanai ati ka ambo, ndak amuah ambo doh, ndak jadi masalah ko. Jadi ambo salah lo, Pak, ndak ibu se nan salah doh. Supayo aman, ndak basobok ambo jo ibu ko lai dek apak acok dinas kalua. Masuakan se ambo ka pinjaro. Ah, ndak ka batamu ambo jo ibu lai tu." Acu itu Yusuf tu, Pak. Maindahan dirinyo supayo jan badakek. Kalau badakek, babauan timun jo durian, iya kan? Atau cipuik jo rabuang. Nah, itu istilah urang amak, Pak. Iya kan? Pasti terjadi perzinaan. Urang ndak ado di rumah tu. Suami pai, Yusuf ko gagah lah bitu, sakecek Zulekha ko mancaliak. Jadi, a kato Perdana Menteri ko, kito tutuik rasio ko yo. Kalau tahu masyarakat banyak di lua, beko nyo tambah-tambah beko, nan sajangka jadi saeto, nan saeto jadi sadapo. Baitulah muncuang urang. Nah, jan tahu urang di lua. Awak siko ko, ambo, istri ambo, Yusuf, anak bayi ko. Jadi, Tuanku, kito pacik. Kiro di baliak pintu, ado urang padusi sorang. Urang padusi ko kalau ado curito, kan ndak tahan nyo ndak manyampaian ka kawannyo tu. Ndak urang padusi kamang doh di Mesir. Ah, urang padusi nan sorang ko lah, nan mangambang curito ko di lua. Namonyo Ulu Anta. Ah, namonyo di kampuang awak? Ulu Anta, nyo ambiak siko nyo antang kamari. Iya kan? Malu lah ibu Zulekha tu. Nyo pagunjiangan ibu Aisyah, Zulekha ko di urang. Lah tahu urang sakota Kairo ko. Iyo ndak salasai bini menteri ko ko. Kanai ati ka anak angkek. Macam-macam curito. Nyo kaduan ka lakinyo, "Da, bacaro ko Da, ambo diino dek urang banyak ko." Lupo lakinyo ko luar biasa, tan cino ko. Nan buruak kalau dibaleh jo nan buruak, ndak ka salasai. Urang nan bapangunjiangan nan indak tu bara? 18 urang, Da. Ah, undang nyo pulang. Kito jamu nyo makan. Jan dimusuahi, cek. Ah, nyo jamu lah di ibu Zulekha ko makan. Ibu-ibu ko iyo ndak lo bautak doh. Sudah mampagunjiangan urang, pai lo makan ka rumah urang tu. Iyo ndak ado nan utak. Kironyo makanan ko lamak, tapi padeh. "Bu, lai ado ubek padeh, Bu?" "Lai," cek. Nyo agiah pel ciek sorang di Bu Zulekha. Nyo agiah pisau ciek sorang nak capek mangubak. Iya kan? Sadang mangubak apel tu jo pisau, Yusuf ko lah dipakai jo pakai rancak-rancak, disuruah kalua. Bajalanlah Yusuf ko kalua. Iya kan? Bapakai rancak. Inyo ganteng gagah. Bapakai rancak-rancak. Baitu nyo kalua, ibu-ibu tadi kan mangubak buah-buahan. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka memandang Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu ka 18-nyo. Tapananyo mancaliak Yusuf nan gagah tu. Akibatnya, wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Abara gagahnyo Yusuf tu, Bu. Jari nan dikarek ndak taraso sakik. Mangecek je lai, a nan nyo kecekan, "Ma hadza basyaran?" Iyo manusia sagagah ko, ko? Ko ndak manusia ko doh. "Illa malakun karim." Ko malaikat ko mah. Kan? Ya. Jadi, indak tasaik tangan ibu-ibu tu doh. Putuih jarinyo. Qatta. Karek. Apak kalau main tenis, ya kan? Kan ado sarawa sampai di lutuik. Atu namo dari baso Arab tu, Pak. Sarawa qatta. Baso Arab tu, ndak baso awak tu. Ya kan? Hurufnyo qaf, ta, ain, qatto. Ado urang awak tuka jo o, kotok. Jadi putuih jari tu sakarek. Iya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, a kecek Ibu Zulekha. Bu, ibu alun lamo mancaliak Yusuf lai doh. Putuih jari ibu, ndak tahu ibu. Bisuak ko, Bu, ambo memang kanai ati ka inyo, inyo kanai ati lo ka ambo. Sakadar itu nyo, Bu. Suami ambo lah tahu. Jadi kami ndak ado basalingkuh. Tapi ibu mampagunjiangan ambo di lua, ndak tangguang. Bu, acu pakian ibu. Ibu alun sampai 5 minik doh. Putuih jari ibu, ndak tahu ibu. Ambo 10 tahun je. Kuaik lah iman ambo dari ibu. Ibu baitu sajo mancaliak Yusuf dia. Anyo agiah betadin ciek sorang di Ibu Zulekha. Babao satangan putuih ko pulang. Ah, jadi ko gunonyo ambo curitoan. Dalam kito sakampuang saalaman, iya kan, sapayuang sapatagak, saisi sacupak adaik, salubang bak tabu, sakaik bak rantai, itu kaum muslimin ada riak-riak. Tabu ado ndak nan busuak dalam sabatang tu? Ado. Jadi dalam organisasi kampuang ko, Pak, ado lo nan jadi Abu Jahil ko mah, ko di tampek lain ambo caliak. Kalau urang Kamang ko lain ndak kan? Ambo kagum, tadi ambo mambali parfum, suaminyo urang Padang, bininyo urang Kamang. Ado urang tuo awak dulu yang menggagas urang Kamang siko, Pak Ali Amran. Ah, itu mintuonyo. Iya kan? Ambo mambali parfum sinan, kiro ndak amuah narimo pitih tu. Antah datang anak ambo tu malam kini ko dah. Ado ndak nan maagiah ambo parfum tadi? Ah, ndak datang. Iya kan? Jadi Pak Ali Amran nan merintis. Ah, dengan adanya yang seperti itu, generasi-generasi mudo nan manggantian baliau, kito tirulah itu. Jan awak sakampuang di nagari urang ko pacah kongsi. Tapi ambo tadi mambetuan tangan. Ado urang bacurito di ambo tadi, yang menguasai ekonomi, manggaleh kain, manggaleh parfum, manggaleh a sajo, itu urang Kamang nan banyak siko, Pak Ustaz. Ambo doaan urang Kamang ko kayo-kayo sado. Taat baagamo. Pamurah ka urang miskin. Ya kan? Ah, itu doa ambo. Jauahkan kito dari fitnah memfitnah, jauahkan kito dari hasud meng, ya kan? Ah, karena fitnah bisa kembali ke tukang fitnah. Yusuf ko dalam pinjaro, bamimpi kawannyo. Ya kan? "Suf, ambo manggaleh roti. Ambo jujuang di kapalo, nyo cotok di buruang, tingga se roti ko sakarek." Tu Al-Quran mah, Pak. Apo takwilnyo tu, Suf? Nah, jadi Nabi Yusuf ko mukjizat untuak inyo, diizinkan dek Allah manakwilkan mimpi. Nah, urang awak dulu nan santiang ko mimpi. Ambo bamimpi yo, ah, tu, digigik ula, ah, tu ka balaki kau tu mah. Kalau urang umua 90 digigik ula, kiro-kiro lai ka balaki iyo nyo. Itu mimpi-mimpi kosong tu. Engkau setelah dihukum ini, tiba di luar tidak dibebaskan, malah dipancuang. Pi saba salah, engkau masuk sarugo. Iyo, Pak. Tibo di lua lapeh di tansi tu dipancuang. Nan sorang lai, ambo memeras anggur. Ambo agiahan karajo, lamak bana dinyo. Nyo suruah ambo memeras baliak. Engkau kalua di pinjaro ko, dipakai dek rajo baliak untuak jadi pambantunyo. Elok nasib engkau. Ah, itu takwil mimpi tu. Ah, tu baa. Kalau kalua beko dari istana, kecekan ka rajo tu, ambo lah 12 taun siko. Ndak ado di sidang. Iya kan? Lah patuik ambo kalua ko je. Eh, sambilan, sambilan. Kironyo nyo lah lapeh di pinjaro, ndak takana sadonyo mangecekan Yusuf ko di dalam tu. Lupo sajo. Iya kan? Lupo sajo. Ah, sudah tu rajo ko bamimpi. Tujuah ikua jawi kuruih mamakan tujuah ikua jawi gapuak. Iya kan? Ditanyoan ka urang-urang, ndak ado tantu dek urang. Ah, baru takana dek nan lapeh di pinjaro tadi. Yusuf, dek. Yusuf, Yusuf Isa mah. Alah bara tu? Lah 3 taun lo sudahnyo kalua tu. Jadi lah 12 taun Yusuf di pinjaro. Suf, rajo bamimpi, nyo suruah mangaluan engkau dari pinjaro lai. Tolong takwilkan mimpinyo. Lah badoa-doanyo rajo, a takwil mimpi tu, Yusuf? Kecek Yusuf, 7 taun negara awak ko kayo. Ekonomi sampai 8%. Urang korupsi lah nyo masuakan di Prabowo ka dalam tansi sadonyo. Pitih lah babaliak ka rakyat, kama lo payah tu. Ya kan? Jadi ekonomi baiak lai. Tapi 7 taun nan ka tibo, negara ko bansaik lo baliak paceklik. Jadi caronyo, kutiko negara kayo kini ko, bali hasil bumi rakyat ko, masuakan ka Baitul Mal. Ah, baiko kutiko paceklik, apak bagi-bagi ka rakyat tanpa mambayar. Ha. Iya kan? Ah, itu takwil mimpi ko, Pak. Kiro yo basuo, Pak. Yo co itu nan tajadi. Ah, kutiko paceklik tu, rajo ko mati. Iya kan? Ah, Yusuf lah manggantian jadi rajo. Nyo jadi Perdana Menteri sudah tu. Inyo dalam Perdana Menteri tu, rajo ko mati. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadilah Yusuf ko menjadi rajo. Kan? Para jamaah, luka yang lama berdarah kembali. Iya kan? Mancaliak Ibu Zulekha ko lah 4 bulan, sudah kamatian laki, kalau buliah laki tu lah sampai dah. Iya kan? Nikah jo lah Nabi Yusuf jo Zulekha ko. Maaf ibu-ibu, bapak-bapak, ambo carito ko kan ndak baa doh. Ndak baa doh. Kironyo Zulekha ko gadih jo baru. Bab itu, suaminyo nan buruak itam tadi invalid. Ndak bisa membayarkan tugas biologisnya dengan istrinya. Jadi, Bu Zulekha tu gadih jo dapek di Yusuf baru. Acu itu Allah kayonyo, Pak. Jadi, dinyo untuak apo sajo ka nyo kundang-kundang se bini rancak tu. Iya kan? Ah, nikahlah Yusuf jo Ibu Zulekha. Nagari paceklik. Sampai ka kampuang ayahnyo. Sampai ka dunsanaknyo nan 11, nan masuaknyo ka sumua tadi. Tadangalah di dunsanaknyo ko, "Yah, izinkan kami pai ka Kairo, Yah." "Manga?" "Rajo kini tu elok, Yah. Nyo bagi makanan di maso paceklik ko." Iya kan? Ya Allah. Jadi Nabi Yakub ko samar-samar lo, Pak, ndak tahu bana. Ya Allah, mudah-mudahan yang jadi raja elok tu anak ambo, ya Allah. Matonyo lah buto mah, Pak, manangih. Iya kan? Jadi awak samo kamatian bini, Tun Cinago. Jan manangih jo, buto mato ko. Iya kan? Buto. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat. Apa ilah? Lah nyo agiah bareh dek rajo. Ndak tantu dinyo adiaknyo ko lai. Wahum la yasy'urun. Mereka lupa dengan wajah adiknya. Yusuf ndak lupo doh. Tanyo, "Apak bara urang badunsanak?" "Ambo 11 nan samandeh sabapak. Ado nan sabapak se kami baduo. Ciek namonyo Yusuf, lah nyo makan di serigala," cek. "Abah duto jo ang lai," kecek. "Iko nan Yusuf ko mah. Ndak tantu dang adiak ang lai. Nan ciek lai adiak ambo Benyamin, tingga di rumah." Ah, baolah nyo kamari, buliah nak tambah banyak dapek mah. Batambah urang, batambah lo jatah je. Iya kan? Ah, baisuak pai ka sinan baliak, nyo bao adiaknyo Benyamin ko. Akan tu adiak kontan dek Yusuf tu, samandeh bapak, lah dapek gilirannyo, dapek gandum, nyo kode dek Yusuf ko, satpam. Kutiko nyo talengah beko, masuakan kaleng ka dalam karuangnyo, beko tangkok di lua je. Dituduah mancilok ka kaleng. Nyo politiknyo supayo adiaknyo tingga sinan. Iya kan? Alah dapek bareh. Nan Benyamin ko ndak tahu di dalam karuangnyo ado kaleng. Nyo pareso di satpam di lua. "Tuanku, iko apak nan ciek ko maliang aja." Nyo maliang apo awak, cek. "Ah, tahan," cek. "Ndak buliah pulang," cek. Nyo tahan. Tibo kakaknyo ko lah manangih sapanjang jalan. Baru itu, Yusuf ilang. Iya kan? Nyo baduto mah. Kini Banyamin nyo tahan lo di rajo siko, dek mancilok, ba mangecek ka ayah. Iya kan? Ma diang. Maaf kami, yo, Ayah. Si Benyamin ko nyo mancilok gantang. Mancilok cupak, mancilok liter. Jadi nyo tahan dek rajo. Dek ilang anak den baduo. Iya kan? Ah, tu lah pai lo ka sinan baliak. Lah abih lo bareh ko. Wah, kecek Yusuf. Kami mintak bareh baliak, Tuanku. Ah, buliah. Lai ado jo ayah awak, cek. Lai. Ha, liau. Liau di kampuang. Ha. Ah, baolah ayah tu kamari, cek. Buliah batambah jo bareh dapek, cek. Inyo buto, cek. Atu dek manangih kalian baduto tu mah, cek. Di dalam hatinyo, cek. Ah, kalau kamari ayah, tambah bareh ciek lai tu, cek. Alah tibo sinan, iya kan, ayahnyo ko. Yusuf lah jadi rajo. Iya kan? Yusuf ko duduak di singgasana, kakaknyo nan di bawah tu basimpua sado. Tu ayahnyo lah tibo, Benyamin tibo lah. Ayah. Nyo ambiak bajunyo, Pak, nyo rawokan ka mato ayahnyo. Sehat baliak. Iya kan? Lah sehat. Nah. Iya kan? Ah, tahu, ini anak saya ini. Pindah nyo kecekan. Iya kan? Apakah anda lupa dengan saya? Iyo lupo kami. Ai ko lah Yusuf, nan uda masuak ka dalam sumua dulu. Uda baduto jo sabanta ko lai keceknyo mamakan serigala je. Ya kan? Ha. Jadi mimpi ambo dulu jadi kenyataan. Kini ambo jadi rajo, kalian bansaik sadonyo. Mintak-mintak kamari. Kok jahek je lah ambo, ambo masuakan kalian ka pinjaro sadonyo. Iya kan? Ha. Ah, sekarang kita di sini semua. Kakak-kakak sudah saya maafkan. Ah, itulah cerita Yusuf itu terakhir. Ndak mandandamnyo doh ka kakak-kakaknyo nan jahek tadi. Jadi, kalau ado urang bapak-bapak jahek ka awak, jan baniaik nak mambaleh lai. Biasolah Allah nan mambalehan. Kakaknyo tadi lah dapek baleh dari Allah. Iduik bansaik, mintak-mintak lai. Yusuf jadi raja dan jadi nabi. Jadi, untuk bertahannyo generasi awak ko, Pak, organisasi awak ko, yang dahulu dirintis oleh Bapak Ali Amran, ya kan? Tetaplah kita semuanya fa'fu wasfahu. Kalau ado anggota ko nan ibaraik kabau, nan pambulang tanduaknyo, atau nan parunyuik mamutuih tali, ah, kito elokan sajo sadonyo. Ndak buliah kito bamusuah-musuahan. Maka nama ini terkenal sampai ke Surabaya. Ambo mangaji ka Surabaya, ya kan? Ado urang Kamang. Di Lampuang nan santiang nan urang Kamang ko, Ustaz. Ado. Ado organisasinyo, tu nyo lah mambuek aula kini. Ya Allah, ya Tuhan. Bialah, nak masuak sarugo urang Kamang nan di Lampuang tu je. Tetap bersatu seperti itu, mudah-mudahan semua yang diberi Allah membawa berkah. Lai diagiah maaf ambo, bapak-bapak, ibu-ibu? Lai. Alah makan kue tadi? Alah. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh IKKM ko, jo ati nan suci, jo muko nan anyia. Ah, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.